Kami amchai rogo hamkrai wngwi tongmani kok thumsa kebo sawi manya. Aboni tamo tamo hamkrai wngwi tong, abono saiman rwna bagwino kami amchai berai nai tongo. Am Tipra Motha Korbuk Block ni Secretary Bishal Debbarma ni twiphang bai Tipra Motha tai YTF. Tini Korbuk Sub Division ni bising khopjaknai West Maniko Dewan ni Ati Chandra Uchui Para o thangwi lukurok bai malaikha, tai borok lama kwtal, water tank, bridge rok mansinai a kokhum rokno borokno yapharikha. Tei bo borokni khatungmani logi logi kaisa sanmung khaikha, community hall tongmani kaisano borok tongthotok khai, tongthor kaham khai, repairing khai rwnai bo koilaikha borok. O koktwma kaham rokno tunina hwnwi thanglai manjagwi kha Korbuk Tipra Motha Block ni Secretary Bishal Debbarma, Vice Chairman Jayanta Uchoi, Senior Leader Pushpo Rai Tripura tei Saptam Jamatia no khobwi kubuni juda juda adongrok. Hambai. Chwng tini Oti Chandra Para, chini Usui bosongni, chini lukurokni parao chwng phaijak. Norok nugwi mankha na, omo khe chini Oti Chandra Para. O jagao chwng tini visit phaijak. Tei visit phano o jagao chwng thangnaio kok rijak tongmani. Kokno chwng tini narwkha, plus tei kaisa hwnkhe public rokbo runghorkha phaigradi hinwi, hwnkhe borok tei koyekta demand tongo, o demand no bo naiphaidi hinwi sakha. Ao, hinwi chwng tini chini Vice Chairman chini Jayanta Uchui tei oro chini joto Uchui takhuk borok tongo, hwnkhe borokni ang lukurokno sai khwnarwkha, borokni oro tabuk lama kaisa phaijak tei water tank kaisa phaikha. Hinkhe norok nugwi manai uklogo bridge, bridge no kisa dati pairwnani hinwi borok chwngno sakha, pairwdi hinwi. Je chwng tini bono bo visit khaikha, hinkhe omo o watwini bwskangono chwngbo pairwnani bagwi chwng salainai je kam khainai rok bai. Hinkhe tei kisa tongkho ha lujaknai rok, je gari gurani bo kisa kanani problem, watwi phaikhe to problem wngnai, aboni bagwi dati pairwkha hinkhe yango chwng brick soling rwnani bagwi chwng salaikha, hinkhe prai oro 2 kilometer something tongo, omo kacha rasta se kintu, hinkhe bono bo chwng brick soling rwnai, hinkhe borokni tei special o para jora borokni brick soling phaijak. Hinkhe tei kaisa khe borokni chini Usui takhuk rokni borokni kaisa nangmung hinkhe borok oino jati haiya, borok khe kaisa community difference borokni, haiphano borok proti week o borok kaisa omo khlaio, luku panda khlaio. Khe meeting hai khe khlaio borok, protiti parani okra chakrano twiwi. Hinkhe community hall borokni pura full damage. Abo chini thangnai tabuk to thwikha chini Robindro.